Амаинерцәа русура аанкыларазы Очамчыра араион аҿы иаԥҵаз аштаб иалоуп араион ахадара, аҩныҵҟатәи аусқәеи ашәарҭадаратә маҵзуреи апрокуратуреи рхаҭарнакцәа, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Раԥхьатәи амшқәа рзы араион аҟны имҩаԥгаз агәаҭарақәа ирыбзоурахеит амаинингтә ферма дуқәа раҿыхра. Аԥхьаӡа ҳара абри ақыҭақәа ҳахьныҟәоз, убысҟан иаҳа хәыҷык иаҳа еиӷьны алҵшәа ҟалеит. 9 рҟынӡа мегаватт убысҟан иҳарцәартә иҟалеит, адуқәа, ара адуӡӡақәа ахьырацәаз аҭыԥқәа. Иахьатәи аамҭа азыҳәан 37 фермақәа ҳарцәахьеит. Очамчыра араион ахада иажәақәа рыла, макьана аусура маҷымкәа имҩаԥгатәуп. Ақыҭа ахадацәеи дареи аимадара рымоуп. Уи русура акыр иацхраауеит. Абар мчыбжьык ҵуеит, уахгьы-ҽынгьы аштаб алахәылацәа амаинингтә фермақәа раҿыхразы аусмҩаԥгатәқәа ирҿуижьҭеи. Очамчыра араион иалагӡаны, иара амаругақәа ахьықәгылоу обиектқәа рҟны ҳнеины, раҿыхра ҳаҿуп. Раҿыхра ҳәа уи иаҵанакуа усгьы ижәдыруеит, ацәаҳәа 10 000 вольт аазго аҟынтә иаҿаҳхуеит. Инеидкыланы иуҳәозар, абри амчыбжь иналагӡаны, 19 мегаватт рҟынӡа аҿыхрақәа ҟаҵоуп. Иара ажәларгьы џьара-џьара гәыԥжәара ахьаадырԥшуа ыҟоуп, аха аиҳараӡак аилкаара аадырԥшуеит. Иахьа агәаҭарақәа ирылагеит Баслахә ақыҭа ала. Раԥхьаӡа ҳахьнеиз игәыгәҭажьу аргылараҿы иубарҭан амаинингтә фермақәа шықәгылаз, аха дара ҿыхны иқәыргахьан. Анаҩс ҳазҭааз аҭыԥ аҟынгьы уаҩ дҳақәымшәеит, афермақәа ықәыргахьан. Агәаҭарақәа ирыдҵан Акәасқьа ақыҭа. Араҟа азинхьчаратә усбарҭақәа аԥшәма дырԥылеит, инеигеит, идирбеит амаругақәа шыҟамыз. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа апломба аадырххеит, ихырҵәеит уахь инеиуаз афымца ацәаҳәақәа. Уажә иахьа ҳахьыҟоу хаҭала акәзар, Баслахә ақыҭа ҳаҟан, уажәы Акәасқьа, Џьал ақыҭақәа ҳрылсуеит. Иахьатәи амшала ишаҳбо, ишаҳдыруа ала, ақыҭа аиҳабацәа еибырҳәан, ажәлар еизганы ирарҳәеит, иауазар, иаҿаҳхып, иқәаҳгап ҳмаругақәа рҳәан, иара убысҵәҟьа иҟоуп аҭагылазаашьа, Баслахә хаҭала, Баслахә ақыҭа азын иуҳәозар, насгьы иахьа уажәы Акәасқьа ақыҭа ҳахьыҟоу. Анаҩсан макьана амш алашьцарахь инеиаанӡа ҳара аусурақәа мҩаԥаҳгалоит, иҳаду адҵа наҳагӡалоит. Абас ала, Очамчыра араион аҟны дҵас ирымаз 10 мегаваттк афымцамч ахы ақәиҭтәра анорма иахысит. Аиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа мҩаԥган Тҟәарчал араион аҿгьы. Араҟа мчыбжьык иалагӡан аштаб имҩаԥнагаз аусура алҵшәақәа ихыршьаалеит Тҟәарчал араион ахадараҟны имҩаԥгаз аилатәараҟны. Ҳара ҭелла ҳацәимаҳдеит араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Владислав Аршба. По итогам последнего совещания у президента им была поставлена задача сократить нагрузки на электросети до показателей 2019 года плюс 5%. Исходя из этого, нам необходимо было снизить потребление электроэнергии по району на 5 мегаватт. Фактически за время работы штаба среднедневные нагрузки на электросети были снижены на 5,5-5,8 мегаватт. То есть с поставленной задачей штаб справился. Анаҩсгьы амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы аусмҩаԥгатәқәа ирыццахоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.